Аммаға көлөнелер ден республикатағы лағыр үлетін түміктәді. Онны болбут күн күреске бастабыт улус бүгінгі беріге. Аммаға республикатағы көлөнелер ден үз күннәқ лағыр үлетін түміктәді. Онны болбут күн күресті мүгінен бастықы местені ұсалдан командата ылла. Беріні Тамара Сметанина сюжеті салғыр. Дойду пересеженин өйбүлүнөн 2 төгүлүнү тыллар көлөнелер республикадагы лаарга быйыл опсая агас команда кален кыттынылла. Лагар сүрүн сылынан ыччыдыынна агамсаастаах жону бирге түмен кинилер иккердылыргар догорду сибэхи олохтоохун патриотической тыны иңери болар. Бу үскүн устата манна келбит командалар чилеттере күрәктәһәлләр, оны таһанан патриотической итиге семинардар болалар. Бәбәйләрен гитта опыта тастагыта эти тула кепсетек тахпет. Оннатта билен туран бу келер 2-нче хүбе 5 елга улук агын сылын көрсөтүгөр бары улус ветераннарын себеттере ким тог буланнагын тугулелен келбиттерин бу күнгө бия билһиннердилер буланнарын кепсетилер. Ол курду командалар үс күн устата раз патриотической тәрәһеннәргә кыттыныллар. Итенне спортивный күрәхә кыттан бастыгы бардылар. Оннан баһасында полоса препятствий дигән бер буппыт. Мәһәйдәк сүлүдән онна тух. Бәһә булгана тропа довериедән бисиһи курдук командалары бу куян. Эмече бай теттик холын бай күрәктә һинең ураннар олак хомыр каттылар. Хынянды бу, туһыйды бу, таммага хөтөләти бит. Кароленко кайтыгар баран такка харыттыбыт, картыскага түстүбүт агайча, олок опсайнан наха шүйді хынянан астынан доғыян баран әребіт. Тон жүй байсырға келен тоқтауын хынянан хыджабыт. Мұнны қылағар барын хаңа білдім бәе. Тон тәрәхінен жүгай халыға ең достойны. Аты бұл жүктем күріқтейлер балдыры олық қандай көрбетіқ істебетіқ тоқтырым. Ойнулар бұт, күріқтейлер бұт. Бәбит үрек өте аню хайы деп кытта деп. Күрәк түмүгүнөн бастыгы местени уус алданылыгын команда талла. Билетен эттеги команда былыры неме бастыгы местени ылары ситиспидам. Бу курдук калбит алжыттар тарахентен астынан амма кара йылгатыгар доуя сынянан таргастылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.